Ассаламу алайкум. Де дика дойла. Тахана вайна 27 октябрь, 2024 шо ду, вайна 6 сахьт 5 минот яьлла Европера хенца. 17 сахьт 5 минот жахьаралара хенца яьлла. Стрим вай гӀаьскхи нохчийн маттахь ю. Амма ас и язда ца дина, хӀинца ас хӀинца исправить ца да, сегӀвел язда ца кхиъна со. Язда ца дахьа нийса хир дац, хӀунда аьлча чу веанарг. Собар делаш. Иштта хуьйцур ю вай. Так, стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Я уже давно его не проводил, поэтому проведём-ка мы на чеченском сегодня. Шамилю, алейкум салам, всё будет Ичкерия, дай бог, дай бог, Дала мукъ лахь. Так, таханлера сайн стрим цӀе «Шок: в России начинается массовый террор против мусульман» аьлла язйина ас, иза кхидерг дийцар кхой тахана. ТӀаккха юха, тӀаккха юха. Шу комментарияш. Несущих чушь и мат блокируй сразу. Мегар ду, Арктика. Тахана стрим вай нохчийн, у нас стрим сегодня на чеченском языке, друзья, сегодня воскресенье. Я и в среду не провёл на чеченском, поэтому сегодня я буду на чеченском. Так что, если что, приходите завтра. Ичкерия будет свободной. Дай бог, Любовь Когар. Дай бог. Ам Израиль хай. Любовь. Ам Израиль хай. Ам Ичкерия хай тоже. Ам Ичкерия хай тоже. Так. Нохчийчохь веги, Россия волчу ваша комментарий ма язъе, вукхара комментарий язъе, яржае, вайн чӀогӀа блокада ю кхара еш массо а агӀо, юха каналан цхьа атака йолийна кхара. Со хӀинца кхеташ вац, но что-то непонятное происходит на канале, де. Иштта хьал ду шуна. ТӀаккха юха, кхин хӀун дара вай? Кхин хӀун дара вай довзийта дезаш дерг? Украинехь долу хьал довзийта дезаш ма ду вай по старой заведённой традиции. ДӀаяханчу суткехь, дӀаяханчу суткехь, кстати говоря, Ахмад банди юкъера. Масийтта вийна, шиъ лазийна. Видео ас чу йиллина шуна. Сан YouTube канал тӀехь, TikTok канал тӀехь ю иза. Шиъ лазийна хьалаьцна ву. Юххехь байина Ӏохкуш кхин диъ-пхиъ дакъа ду. Хьагуш дерг диъ-пхиъ дакъа ду. Видимо, царна засадинехь а, царна цхьана кӀелхойшнехь а хьабохуш болу. Байинчух тера ду. Байина декъий ду Ӏохкуш. ДӀаяханчу суткехь, 27-чу октябран 2024-чу шарна, 1440 муьжгий вийний, лазийний ву, йиъ танк вайна, 23 боевой бронированный машени, 39 артиллерийский системи, 63 БПЛА оперативно-тактического уровня, 100 нисса, 100 автомобильный техника, цистерни, цхьаъ спецтехника. Слава Украине, слава ЗСУ эр ду-кх вай. Шайн даймире дӀабохуьйтуш бу муьжгий. По состоянию на 27 октября боху генеральный штабо. Ялдаьлча Ӏуьйранна Чёрное море чохь, хӀорди чохь, Ӏаьржа хӀорди чохь олу цунах. Цкъа суна нохчаша муха олу цунах, Ӏаьржа хӀорд, гӀазкхийн маттера тилча, иштта олу цунах. Цхьа а гӀазкхийн корабльш дац боху кхара, Азовский море юкъахь гӀазкхийн корабльш дац боху кхара, Средиземное море шиъ вражеский корабль ду боху, эцу шиннах шиъ крылатый ракет-носитель йолуш бу, 24 ракета тӀехь йолуш. Суткехь, дӀаяханчу суткехь, Средиземное море. Ну, мел ю боху кхара. ЮгӀийна, ца югӀийна, хӀума ца боху. Мел ду боху. Вагнер, ты мог бы это не писать, и так по твоему нику понятно, кто ты. Ты мог бы это не уточнять, где он. Ну, короче, для тебя просто Аслан Хамзатович твой король, где он. Иштта хьал ду. 1440 муьжгий вийний, лазийний боху, мел яккхий потеряш ю, хӀора дийнахь хуьлуш еш. ТӀаккха гӀазкхий шай-шайла и жижиг чухоьхкуш ду. Дальше хоьхкур болчунах тера бу. Ну, дийна де мел ду лаллуш бу. Северный Корейра массанхьара шайна хьаийзеш бу дуьйна муьжги. Ца тоьуш, шайн жижиг ца тоьуш дац. Таханлера вай стрима, таханлера стрим цӀе ас иза йийшар шуна, Россия, Русня, террор, массовый террор бусалбачу нахана дуьхьал йолаеш ю шуна. ХӀинца гӀаьскхи массо а агӀо бусалбачу нахана тӀебоьрзуш бу. ХӀунда аьлча дуьххьара далахьа, дуьххьара дега, и шай Украинера арадоккхун долу шай эскаран, и шай болу и нах шаьш мясной штурме чухоьхкуш, просто так шаьш хӀаллакбеш, и ша дега гина а болуша. Цара и нах цхьана дӀаберзо беза, уггара гӀаьскхашна ца безаш берш бусалба нах бу, уггара чӀогӀа, уггара боьхачарех мостагӀий кху дуьнен чохь гӀаьскхий бу бусалбачу нехан. ТӀаккха цу бусалбачу нахана юкъера къаьстина вай нохчий ду царна ца дезаш дерш. Цундела и шайн юкъера и буьйгӀал, и негативный, и шайна Ӏедалан реза боцуш, Кремлан, Путинан, ФСБ-н реза боцуш болу и нах а цигахь байъан болу Украина, Украинчу байъан болу нах а, уьш бусалбачу нахана тӀеберзабан. И цхьа цель ю церан, тӀаккха шолгӀа цель а, Западехь а бусалба нах ца безаш шорта нах бу. ТӀаккха бусалбачу нахаца тӀемаш бина, Западно бина, Афганистанехь бина, Иракехь бина, массанхьа тӀемаш бина, тӀаккха иза цхьа шаьш а дӀадаьлла хӀума дац иза, иштта хӀинца а долуш ду, и нах тӀемаш бинарш, цу цигахь Афганистанехь, Иракехь, кхечанхьа тӀемаш бина нах, цара и дуьйцуш ду, хӀинца и специалисташ болуш бу, и тӀом бина болу специалисташ. ТӀаккха Западица шайна союзникаш беза гӀаскхашна. Хьовсал, тхо бусалбачу нахана дуьхьал бу шуна. Хьовсал, оха шаьш сеца ца бахьа, шуна теракташ йийр ю шуна, хӀара ду шуна, важа ду шуна бохуш. И движение ю цигахь. ТӀаккха юха гӀаскхаша хӀун боху тахана, гӀаскхашка хьоьжуш Ӏийна со цара дуьйцуш дерг. Украинера специально интернет чохь тролльш бу бо, и нагнетать еш и обстановка. И хӀума дуьйцуш, и айдеш, юха-юха, и кегадеш, шадерг и дуьйцуш. И наха, ну, хьагарехьа, короче, и именно антимусульманский, антиисламский и движение йолуш ю, дальше иза хьал Крокус Ситихь цара динчу дуьйна дӀа йолуш ю иза, йоьдуш ю иза, йолаелла ю иза. Ну, чем дальше, тем больше эскалация хуьлуш ю-кх цунах. Цундела шай чохь, шу чохь патронаш карийр ду шуна, шу чохь гранаташ карийр ю шуна, шу чохь литература игиловский, запрещённый ю, террористический ю бохучуьра, иза карийр ю шуна. Цундела яккхий гӀаланашкахь хир ду шуна, в основном хуьлуш хенахь иштта хуьлу иза. Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, оцу городашкахь цу агӀор хир ду шуна. Массо а хӀуманна кийча хила, кийча хила деза, кийча хила веза. ХӀунда аьлча гӀаскхашийн шорта эксперташ, специалисташ бу в этой области. Да, тӀаьхьара 25 шарахь, 30 шарахь и гӀаскхаш Нью-Йоркехь 11-гӀа сентябрехь, и 2000 дуьххьарчу шарахь, и Нью-Йоркехь и небоскрёбаш цу гӀаскхаш чу дахийтинчул тӀаьхьа, Ӏарбой террористаш использовать беш. И динчул тӀаьхьа хӀара 25 шо, четверть века эр ду-кх хӀара, цу тӀехь специалисташ хилла, шаберш а, дуьнен чохь хилла, Западехь хилла, иштта Россияхь хилла. Ну, главный специалисташ цу тӀехь россиянаш бу, и хӀунда аьлча и террористаш беш берш, уьш создавать беш, запускать беш берш уьш бу. ТӀаккха цара вот в этом направлении болх дика бина, и дуккха специалисташ бу-кх церан, да, цу тӀехь. Цундела и бен царна кхин хууш хӀума дац, цундела именно исламский направление хир ю шуна цара юхьа лоцу тӀаккха. Беженцы, таджикши, узбекши, гастарбайтерши, мигрантши бохуш. И тема ю царинца айеш. Сема хила-кх нохчий, гӀалгӀа, кхиберш а сема хила деза шуна, потому что в любом случае гӀаскхий цхьана агӀо и тӀом Путин веанчу дуьйна дӀа цхьаьнца тӀом беш ма вуй, шен цӀенош доьлхуьйтуш, и ФСБ кхечу агӀо, КГБ, ФСБ кхечу агӀо управлять дан хууш яц царна. Социальный помощь лело ца хаьа царна, медицина хӀун ю ца хаьа царна, образование хӀун ю ца хаьа царна, нах байари, байари, питандари, аьшпаш боттари, и бен царна хууш. Оцу тӀехь баккхий специалисташ бу уьш. Зулами, тӀоми. Путин веанчу дуьйна дӀа тӀом беш бу-кх уьш. Вообще и демократический Россия йолаеллачу дуьйна дӀа тӀом беш бу-кх уьш. Приднестровьехь би цара, Грузияхь би цара, Пригородный Ингушетияхь би цара, юха Нохчийчу баьхкина, Нохчийчохь би цара. Ну, даиман тӀемаш беш бу-кх уьш, даиман цхьа вуьйш цхьаьний цӀий Ӏийндеш бу-кх уьш, да. Цундела царна и бен хууш дац шуна, Украине тӀом цаьрга толам баккхалуш бац, положение. Украинчийн дика яц, украинчий гӀелбелла, амма Украина цаьрга эшалур йолуш яц, потому что Украине чу тоттуш долу герзий, Украине дин къам мобилизовать дина ду, дин къам. Хотя масийтта миллион дӀа а вахана, Украине беженцаш бойла. Нах тӀаккха шорта нах бу цигахь юха, тӀом бан болабина а бац шуна хӀинца, хир болчуьнга хьаьжча дац и тӀом. ГӀаьскхи, Путина, и тотально общий, всеобщий мобилизация и адам гӀатта ца хӀуттуша, и нах ца тоьуша, и нах дуьхьал бовлан кхоьруша, и Северный Корейра нах чубала беш, и хӀума лелош ву. Северный Корея бохург, и Китай бохург ду, хӀунда аьлча Северный Корея, ну, Китайо бохург деш хьайогӀуш пачхьалкх ю иза. ТӀаккха в итоге, ну, шорлуш бу-кх тӀом, эскалация олу цунах, шорлуш бу-кх, самсалуш бу-кх и тӀом. Марша вогӀийла, Карфаген, хьо вогӀийла, марша, Делера салам, маршалла хуьлда хьуна, массарна. Так что иштта ду шуна хьал, вежарий, йижарий, кийча хила деза шуна вай. Вайгахь дерг хӀун ду хаьий шуна, нохчий? Шуьга къаьстина, нохчийн маттахь ма ду яра шуна бен, шу бен кхетар дац вай кхузахь дуьйцург. Вай цхьана хӀуманах кхета деза. Вай хӀинца хӀара йолу хӀара ситуацех, вай массо а хенахь цхьа вай юкъахь хила дезаш дац шуна. Вай хӀинца дийна диса дезаш ду шуна. Кхузахь толам хир болуш хӀума дац шуна. Кхузахь яккхий пачхьалкхаш ю шуна, шайна юкъахь цхьа болх, белхаш кегабеш, цхьа движение ю шуна кху юкъе. Цундела вай задача цхьанна юкъе ца ийзадай. Дийна дисар ду шуна вайгахь дерг. Цхьанна метте тӀом бан дезий, гӀазотий, маьхьади вогӀий, джихад дуй бохуш долу хӀума хӀинццалца тӀом ца беш, масийтта шо деа вай. Цхьа вай нах ца бойуш. Наоборот, цара вай провоцировать деш, 2016-чу шарахь, 2017-чу шарахь. Просто цу Ӏедалан реза боцуш болу нах бац, просто я чуьра цхьаъ тӀом бина хилла цуьнан, цу гӀаскхашна дуьхьал, я просто шен цу хӀуманца бала болуш, дог лаш шен цхьа мнение аьлла цо, шен хетарг аьлла цо, и нах дӀа а буьгуш, байа а бойуш, цхьа а шайн нападение еш йоцушехь, цхьа а ша вуьйш воцушехь, хьал, мичахь яра цара цхьанхьа, Теркйист тӀехь цхьа нападение, Росгвардин нападение йина аьлла, виъ саг вий а вуьйш, виъ саг росгвардейца вуьйш, виъ саг тӀекхеттарг вуй олуш, и кеп хӀоттеш, и нах бойуш. Иштта и спекуляцияш, и фальсификация, фабрикацияш лелош бу шуна уьш. Цундела хӀинццалц вай уже цу хенахь дуьйна вай тӀемаш беш дац. Вай Нохчийчохь тӀемаш бан тахана выгодно дац. ТӀом бан цхьа, цунах результат хир ялахь, бан ма безий и тӀом, цхьа результат ца хуьуш, хьухалла кхоьш, юха хьайн гергара нах хьийзабойтуш, юха массо а агӀо шадерг зе а деш, урс а эцна, ара а ваьлла цхьаьна урс маьждигехь а хӀоьттина, вуьйш верг мент ву, простой мент ву, хьалха тӀом боьдучу хенахь, цу юкъе а вахана лелаш верг, цхьа боьхачарех боьха хӀума ю я гуш яра. ХӀинца цу юкъе боьлхуш болу и менташ берш а, кхиберш а, кийрахь дог далахьара гӀур вацара, ма-дарра аьлча. Амма хьал уже шадерг а, ша верг а цу юкъе хилча, цхьа юкъе вуьйчу хилча, иштта цхьа деза доккха дац кхин цу хенахь санна, вай Ичкери президент, ша верг а боьдуш тӀом, тӀемалой, ша берг болуш хенахь, раз аьлла хьо дегӀавалар шен боьхалла а, шен подлость а ямарт хилар а ду иза. А вуьшта хӀинца вуьйш верг простой цхьа мент хир ву, я цхьа ППСник, цхьа ДПСник, цхьа взятка эцар доцург, кхин цхьанна деш зе доцуш цига лаьтташ волу. ТӀаккха юха хӀара тӀекхеташ верг а, хӀета-хӀета, шен цхьа кийрахь дог долуш волу саг хуьлу, тӀаккха иза а хӀаллакьхуьлу, иза а вуьй, тӀаккха, ну, короче, цхьа а зе ца доккху вай гӀаскхашна дац, вайна хуьлуш долу зене хьаьжча дац. Цундела тӀом а толам боккхуш хенахь бен бан мегар дац. ТӀом а тӀом бархьам беш бац и. ТӀом а толам баккха беш бу, хьайна уже хьо ца витчу хенахь беш бу. Цундела массо а агӀо ларло, юха, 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 массаьрга а дийца дезаш ду хӀара. Ларлахьара шу шай-шай юкъе пока ма ийзадайтахьара аша шаьш цу юкъе. Я оцу Кадырован хьал Курский области, Украине тӀом бай, там, оцу юкъе категорически ван мегаш дац шуна. Вуьш цхьа нападенеш еш, цхьа хӀун аьлла динарг дуй, гӀазот доккхуш дуй, важа дуй бохуш. Оцу гӀазот доккхуш хӀинца цхьацца хир ма буй цара Ӏеха беш а, использовать беш а. ХӀинццалц 10 шарахь тӀаьххьара дӀадахана хӀинца массо ду, бархӀ шо цаьрга, 2016-чу шарахь, 17-чу шарахь, и бераш дӀа а дигна дайара-кх цара, 100 герга нах байара-кх цара цу хенахь. Оцу и нах байале, уьш байанчул тӀаьхьа, тӀаьххьара вай охьабиссина лаьмнашкара, 2014-чу шарахь бара-кх уьш хьал Дом печати нападение болуш. Иза провокаци яра шуна. Оцу хьуьнхара вай бераш охьаозадан йина провокаци яра аьлла хета суна. Иза хьал цхьа йоӀана тӀекхойдиний, там, Кадыровс охьахиъна, дуьйцуш хаза дац, цхьа чета хьовсур ду, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, провоцировать бина, уьш цигара охьаозабина, иштта байийтара уьш. Выявить беш, иштта уничтожать, дина гӀала гӀоттар ю шуна охьадисса аьлла. Хьадуьйла, шу охьадуьйла, тӀаккха дина гӀала гӀоттар ю хьал. Августехь, 1900, маца дара иза, 96-чу шарахь вай операци тӀаьххьара вай тӀом толам боккхуш хенахь хилла йолу операци ешна. Цундела цу хӀуманашха вай кхета деза вай, ледайта ца деза вай. Вай цхьа саг дашо мегӀо вай. Вай дисина дац, хӀинца гуш ма дуй вай, вай картина муха ду. ХӀинца кхузахь вайна мел хьагуш волу, мел вегам олийла ма дац, ну, дукха берш Ичкерица бу бохурш, бусалба дин бу бохурш, Имарат Кавказица бу бохурш, вай къаьхьа де бусалба дин дуьйцуш, вай самый чӀогӀа бусалба нах бу бохурш, ас шан тӀе болх беш хуьлуш бу-кх, Кремлан тӀе болх беш хуьлуш бу-кх. ТӀаккха вай оцу гӀазкхашна тӀе болх беш воцуш волу цӀеннаш вай дукха дац шуна вай дисина. ХӀунда аьлча кхинаг вийна шуна, боккъала а гӀазкхашна дуьхьал верг, боккъала а вуьйш ву шуна. Симулякраш, там, случайно виснарг, хьал цхьа по каким-то недоработкам, цхьа каца йолуш гӀазкхаша виснарг воцург дац, кхин дӀа верг цара вуьйш ву шуна. Байина шуна цара. Иштта уггара вай даггара лелаш верг царна ма хаьа, шайн агент мила ву хаьа царна, шайна боккъал дуьхьал ваьлларг мила ву хаьа царна. Вайна юкъахь лелаш болу агенташ вай путать бийр бу уьш, вайца вуй, ваций бохуш. А на самом деле гӀазкхашна хаьа. Цундела оцу хӀуманашах вай чӀогӀа сема хила деза, цхьаъ висна а дийна виса веза. КхидӀа шу, шайн дагара ма хаийталаш, нохчий. ХӀуъа Ахмат сийлас баха, шайна луъург балаш. Оха шуна хӀуъа баха, муха далахь а, иштта ситуация ю хӀара нисъелла. Шу заложниках ду, цӀахь берш а, руснехь берш а, боху ас. Сема хила дезаш ду-кх шадерш а, чӀогӀа-чӀогӀа луьра хан ю шуна. Цхьана шарахь, шина шарахь латта мегаш ю шуна хӀара хан. ХӀинца йицбе йолалуш яц шуна эскалация. Юй эскалация, иза гена дала мегаш ду шуна. Бусалба пачхьалкх хила еза бохуш берш 99% гӀаскхашца бу боху Ичкерис. Ну, Ичкери, на самом деле, ну, 99 тама дукха, дӀа чу хаа биа, дукха йолуш санна ю иза. Церан хьалхабойлаш буй, хьалхабойлаш, коьртехь берш, и пропаганда юьйцуш берш, уьш ала мегар ду иштта. А тӀаьхьахӀиттинарш, хӀинца, например, со сайх доьзна олу ас, например, оха Западана, оха Американа, массарна а оьгӀазвахана вара-кх со, например. ОьгӀазвахана вара со, я хӀинца а реза волуш вац со, потому что тахана шайга дан гӀо дан йиш йолушехь гӀо ца до кхара. Тахана гӀо дан йиш йолушехь. Потому что вай вопрос вайна ду и доккха хӀума, кху дуьненан меха ду вайна, а царна оццул ду и хӀума. Потому что церан хьал, ну, даккхий хӀумаш ду: Китай, Америка, къаьде, Украина, Россия, сий цӀе ю кхуза йолларг. Яккхий процесс ю, реально величайший процесс ю йоьлхуш ерш. Мирового масштаба процесс ю йоьлхуш ерш. Хиди шу? Цундела тӀаьхьахӀиттинарш, например, со, ас хьалабойлаш биза. Вот хьалабойлаш нийса бу, цу тӀехь я с тобой соглашусь, Ичкери. Хьалабойлаш и ца кхеташ бац. Уьш хьалха а бойла, бусалба пачхьалкх дӀахӀоттае бохуш болу лелаш берш бац. Бусалба пачхьалкх хила еза, хӀара хила деза бохуш болу нах, уьш дийна а муха бисина со кхеташ вац. Оццул шайн кхетам болуш, лидерш болуш, амирш болуш, командирш болуш лела болу нах, уьш дийна а муха буьсу вообще? Дийна виса меттиг бисина кхузахь, я хӀинца а дӀасойца а хӀунда а къайла хӀунда бу, и а ду, кху Европехь верг, окхара луьйлича бен лелаш вац шуна. Окху Европано лелийча бен лелаш вац шуна. Турция верг Турцино лелийча бен лелаш вац шуна. Потому что и шадолу и хӀумаш, и дукха даьржина, дукха айдина и хӀумаш дац, дукха уже, дукха тӀом бина цу хӀуманца, оцу движеница. Цундела уьш, со тешаш нах бац, со, ма боху, 99% со цу нахах тешаш вац. Амма тӀаьхьахӀиттина простой берш, со санна верг, я жимаг, ца кхеташ верг, иза искренне ша цхьа хӀума дуьйцу бохуш, цу тӀаьхьа ваьлла лела. Амма хьо дӀа тӀаьхьа кхиа волавеллачу хенахь, иштта дац шуна хӀара. Иштта дац шуна хӀара. Потихоньку, потихоньку кхетарг хир ду шу, кхето гӀерташ, дийца гӀерташ доккхуш ду вай, хӀара дуьйцуш дайча. Амма ца хаьа суна. Диканиг хир ду, Дала мукъалахь, сан задача шу предупредить дар ду-кх вайна иштта кечбеш, ямартло болх бу-кх шуна, ву болх бу-кх шуна кхара беш берг. Вайн цхьаммо гӀо до, адекватное общество яц вай, большинство религиозно, радикальное, безграмотное. Вайн цхьаммо гӀо до, да, Ичкери, вай, ну, вай проблема хӀун ю? Вай радикальный дац вай, да, безграмотность проблема ю вай, образованица мелла и проблема йолуш ю, мелла яц, йоккха проблема ю, вай санна, хьал яма эр ду-кх цунах, оцу образовательный яма Ӏор дуй, цу чу эгна вай и тӀом болуш, 30 шарахь, и ша болу и тӀом хан дӀайоьдуш тӀаккха. Иза как раз кхиъна чкъор ду иза, кхузахь Европехь мелла а бераш кхуьуш дуьйш бу, мелла а бац, дика кхета бохуш бу. Вай оцу юкъе хи нисделла вай, безграмотность ю вай, тӀаккха, ну, вайна геноцид дина, вайна динарг цхьана къоман дина дац. Цундела и геноцид яра, иза йоккхий последствияш йолуш ю, психологический, моральный, массо а вай замечать ца до, вай кху юкъе дехаш ду, вайна иштта ца хета иза. А на самом деле иза йоккха удар ю вайн къоман хилларг. ТӀаккха и дар совнагӀа вай дайнаш, вайна геноцид йина болу нахха, уьш чӀогӀа коварный, чӀогӀа буьйгӀал, чӀогӀа хӀиллаца шалгӀонаш йолуш къам ду иза. Царна бохбелла аша, хӀинца дӀахьовсал, вай ичкерица бу бохуш, кхин бохуш, хӀинца сайга и цхьаммо и дуьйцуш хилча, хӀинца ас санна и подробно разъяснять деш дуьйцуш ца хилча, кхеча мо сайга хьаьлча, со тешар воцуш хӀумаш ду кху юкъе доккхуш. Къанбелла къукъа а бахана дац, шен и ког каша а бахана болу нах бу, эшпашнах буза а буьзна дац, шен къомах бизнес йина, шен цунах бахош, бехаш, цунах цӀий муьйлуш Ӏаш дац, цу Кадыроварел ши пӀелг баххал хужий болуш дац. Иштта шайн къомах бекхаш бохкуш дац, цу цӀийх бекхаш бохкуш нах бу вайн юкъахь. Вайна геноцид яр совна ца Ӏаш, оцу нахана кара а дахана, гӀаскхий, Россия ю, церан власти, церан кара а дисана. И они дальше используют вот этот исламский фактор, исламский радикальный фактор, чтобы оха Западе шайн пайда баккха. И шу, и ду цара лелош дерг. Цундела мы не просто вай геноцид дина иштта дисана, вай кхин а церан дальше использовать деш ду до полного уничтожения. Полностью вай кийрара нохчалла дӀа а даьккхина, вай кхин цкъа а тхо маьрша хила а ца лаьа, тхо Ванькар ду, там, Васькар ду, шун луъурш ду тхо, бохуш, оцу тӀе довлалца уьш вай кочара бойр болуш бац, оцунах вай кхета деза. ГӀаскхий вай всю историю вай уничтожать дина цара, вай кхача дан гӀиртина уьш. Церан истори хьаьжча а вайн гуш ду иза, вай истори, церан истори вайн гуш ю. Цундела оцунах, ну, вай собраться дан деза. Вайн цхьаммо гӀо дийр дац. Вай ваьш, вай организоваться а дина, гӀарчӀаьлла вай дӀа ца хӀуьттий, вай цхьаннен интересно дац. Вайгара цхьа пайда болий шайна, тӀаккха вайн гӀо дийр ду, вайца дело иметь дийр ду. А вайн пайда болуш баций, вай американский байракх тӀехьа дӀатухахь, вай хӀуъа кхаьм багӀахь, вай царна гӀо дийр, вай цхьаммо гӀо дийр дац. Ну, гӀо дан, и Америка бен вайн кхин яц шуна. Если вайна хаа хиъна, уггара чӀогӀа вай выход ю цу Америкаца, возможность ю вай цунца. Ну, мы должны быть полезными, чем-то, что-то мы можем, тхой кардало аьлла хеташ. А вуьшта вай ваьш динарг бен хир дац шуна, кхин цхьа а хӀума хир дац шуна. Иштта ду-кх шуна. Бусалба динехь ду гӀаьскхи ма бу хӀинца боху. Со ца теша Гойтинский. Аз бусалба дин тӀеоьцуш буй, хӀара дуй боху. Да, даггара бусалба дин тӀеоьцуш болчарна дика ду, Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ, валлахӀ. Но со ца теша, ас адвокат болх бина, ас тӀемалошна, ас радикалаш бу бохучарна, ас гӀо дина, ас адвокат, правозащитник болх беш, защищать бина ас. Цу юкъахь даиман гӀаьскхи, гуьржи, я цхьа хӀун яздинарг, я кабардинец, я чеченец, я ингуш, цхьа ву бохуш, цхьа юкъабоьхкина, бусурман ву бохуш, я ярый бусурман ву бохуш, цхьа супер бусурман ву бохуш, ас делаш, ас деша ма деш, уьш и агент хуьлуш ву. Уггара Ӏуьйранна, Ӏуьйламашна хьалагӀуьттуш, уггара чӀогӀа бусурман ву ша бохуш, даг тӀе буй бетташ верг, иза агент хуьлуш ву. Цундела со ца теша цара Дала. ХӀинца украинкаш болабелла, хӀинца кхузахь а волавелла, Германехь ву тоже, цхьа ца хаьа суна, цхьа азиатский национальность йолуш цхьа накъост ву, тоже охьахиъна, цхьа бусалба зудабераш ду, хиджабаш йоьхний, юьхьмаш дӀакъевлиний, со Юля ю, со Петя ю, со Света ю, со минехь динарг ю бохуш хабарш дуьйцуш, ша хӀинца хьалха я Света была, теперь я Алия, я теперь я там София бохуш, цхьа цӀераш тоьхуш, и цхьа хӀумаш леладеш, иза со ца теша оцу наха лелош долу, потому что слишком я много видел, да, чтобы верить в эти все сказки, да, лелош долу цара хӀумашна. Ну, цхьацца шен маре леладо хир ду цхьацца йолчу. Но в основном это не всё, это так, просто так, да, потому что и религиозный волна тӀехь берш, я ма ю и тобанаш, и управлять беш, и нах управлять беш, церан руководство цӀена яц. ТӀаьхьа лелаш берш, шаьш лелош дерг цхьа искренне цӀена хӀума ду ша бохуш, лелаш бу уьш. Царна юкъа иштта внедрять бан гӀаьскхи украинкаш, гӀаьскхи, тӀаккха шиъ-кхоъ, йиъ зуда мега ма олий, тӀаккха я готова третьей женой пойти, пятой, четвёртой женой, пятой ца мега, иштта бохуш. И хӀумаш дуьйцуш, вот, внедрять беш движение ю цигахь. Цундела со тешаш хӀумаш дац, хьал ша вагаза верг, и хӀума Ӏотталаза верг, я хьал цхьа зударий чӀогӀа безаш, дуккха хилча, новкъа яцара бохуш верг, иза реза хила мега, цу-м со ца теша оцу бусурманашех, оцарех дац. Слишком много повидал я за свои полвека, почти полвека, дуьхьал. Так, окхо ма тӀетаӀа йоккхучу лайк 12, 14. Бусалба дин дуьйцург политика юкъе хӀунда гӀерта, бахьана хӀун ду? И чӀогӀа дика хаттар ду, Ичкери, а деш дерг. ХӀунда аьлча бусалба дин хьо дуьйцуш валахь, хьо Далла Ӏамал еш, Далла Ӏамал нийса ян, нах кхета а беш, ван а веш ву, хьо политика юкъе гӀерташ валахь, значит, хьо уже Далла бохург дуьйцуш вац, хьо уже хьайна цхьа политический цхьа очкош, хьайна цхьа политический цхьа дивидендаш ян гӀерташ ву. И чӀогӀа нийса ду, хӀунда аьлча хӀинца, например, и политический ислам дуьйцуш волу саг, укху Европехь, уьш полностью под контролем бу. ХӀинца кхузахь болла, хӀинца разный цхьацца блогерш бу-кх хӀинца, шуна массарна а бойзу аса дукхаза цӀераш яхана церан, религиозный болуш, чӀогӀа бусалба дин дуьйцуш, бусалба дин бахьанехь шайн, короче, вахар, дахар шадерг а охьадуьллуш, сийна цӀе хьалалатеш болу нах. Хьо дӀакего воьллачу хенахь, ахча бен церан коьрта чохь хӀума дац, ахча бен цара преследовать деш хӀума дац, тӀаккха кхузара Ӏедало ара кхуьйсуш бац уьш. Цуьнан трюкаш-м йо цара бакъдерг дийцича, шайн нападение йиний, хӀара диний, важа диний бохуш. Гонять бо уьш Европа мел ю. Но всё равно чу буьххуш, цхьа полностью дискредитировать беш, чу бухкуш хӀумаш ца леладо-кх царна, ара бохуш. А хӀунда ца леладо? Потому что цара, вот и ас бийцина болу и украинкаш буй, милш бу уьш, София, Мафия бохуш берш, хьан второй, третий жена маре оьхуш берш дац. Уьш санна разведывательный деятельность лелош бу уьш. Дуй, кхетий шу? Простой бусалба нах буй, боккъала Делах теша а тешаш. Со бӀаьрга хьан ваца а везаш, шайна кху чохь хӀумаш яц. О, иза кафир ву шуна, иза вунехь ларлолаш бу. Да, машалла бохуш. Но они искренние. Они искренние в своём заблуждении, в своей безграмотности. Искренне бу и нах. Дала кхета бахь, Дала мукъалахь кхетар бу уьш. Я цхьа жиммал книгаш хьаиллан, книгаш ешан, мелла образованный бойр бу уьш. Я вай дуьйцуш дерг хаза а хеза, может, цхьа жиммал хӀун дуьйцу хотя бы, кхета хьовсур бу уьш. Но по большому счёту, вот уьш использовать беш, царна тӀехь болх беш, иштта задействовать беш бу уьш. Потому что цу гӀазкхаша представлять беш бу. Окхуьнан бала бацара цхьанна, ну, ву хӀара ши чу йиллина программа, ша вега кафир ву бохуш, ша вега керст ву, ша вега кафир ву, хӀун аьлла, мин аьлла бохуш, лелаш ву иза. Цо хабар бен ца дуьйцу иза, тӀом бан гӀерташ, нах бан гӀерташ а вац иза, теракт чу гӀерташ а вац иза. Ну, цо и дуьйцу иза. И риторика олу цунах, и къамелаш ду цо дуьйцуш дерш. Цуьнан и риторика и хилча уже тоьаш ду, потому что исламский государство йина йолу разные убийстваш, сийца и шадерг гина ду вайна. Дин, дуьне Ӏада а деш, кхера а деш, специально лелийна хӀумаш ду уьш, дац? И цара и леладича, кхузара Ӏедало иштта ахь къамел деш хилча, ша кафир, там, иншааллахӀ, там, хӀара важа садийна ждут, джихад бохуш, цхьа къамелаш цо ма диннехь, аха, хӀара уже кхераме ву олий цунна тӀе ховш. Иза гӀо деш вега, одновременно с этим хӀара блогерш бега, и Наташкара, Альфия, София бохуш, сиха буьйлуш берш, бусалба дине буьйла бохуш берш. Уьш разведка еш бу оцу нахана тӀехь. Видишь, что просто из-за ещё этих людей питаются. Питаются. Россиян гӀуллакх хуьлу цунах. Окхо-м Россиян ша гӀуллакх ца до боху, ша цхьа дӀанин Россиян гӀуллакх деш вац просто шена. Цхьа Наташка а ялийна, вехаш ву-кх иза, дац? Я хьал хьош ву-кх иза оцу разный, оцу блогершка цара цу чохь нийса олу, иншааллахӀ, маша, вот, наш брат. А и блогер ву цунна мотт бетташ верг. Видишь, и блогер ву цунна мотт бетташ верг. И Наташкара бу цунна мотт бетташ берш. Иштта йоккха каш ю хӀара. Но ша вега вайга спасти кӀелхьарваккхалур вац вайга, но хотя бы хӀара вай нохчийн къам дац, диснарг добить ца дойтуш. Аса дӀадуьйцуш дерг, хьан жимма кхета хьаьжа, я кхеташ верг кхетар ву, ца кхеташ верг цхьацца верг, и уже даг тӀе печать тоьхна олу Дала, шен в невежестве, в своём безграмотности даг тӀе печать тоьхна цунна Дала. Шен цуьнан хьекъал дац, и кхета хьекъал дац, цунна чу йиллина йолу программа разобраться, да, у него нету. Он просто образование хьан ца хилча, хьан кхетам, Къуръан а доьшуш ца хилча. Цу тӀехь яздинарг не просто цхьана моллано боху, я цхьана проповеднико, пропагандисто боху. Оцо боху, окхо боху, массанхьа хьажа ма веза, чтобы сравнить. Вопрос дала деза, хатта деза, хӀара хӀунда ду иштта, кхузахь хӀара иштта хӀунда ду аьлла. А потом их представляют Западе гӀаьскхий цхьаъш бу олу. Бац, Запад гӀаьскхий гӀовжам бӀаьрг хьабаккха безаш бац. Иза боций вайна гуш а ду. Амма шайна угроза хилча, цаьрца ФСБ-но ма ца йо и теракт. Ца йо и теракт еш верг исламист ву олий, цхьа использовать веш, чу кхуш, цхьа торпеда ю. Цунна моьтту хьал Францехь корта баьккхинарг, кхин верг, кхин верг, кхин верг бохуш. Иштта леладеш ду иза. Иди шу использовать деш вай къам ду. И использовать ца дайта, цхьа жимма кхета хьовса деза вай. Ладно. Дальше комментарийш юьсу ас шу. И докъо боху, хӀун башло ю боху, муьжгийн Америка байракх ю-кх боху. Хьо цхьа жимма, цхьа кхетам баларе, цхьа жимма ревность эр ду-кх вай, дуй, хьай къоман динарг ревность яларе, ахь муьжгийн флага цхьаьнца нисйир яцара. Хьайн къоман тӀехь динарг, къам хьуна къоман тӀехь геноцид динарг, о 400 шарахь геноцид еш, хьабохуш берш гӀаьскхий бу. Цхьа американцаш бац, цхьа бац. Ну, аша и сравнить дича, шайна хаа мегар ду. Шу гӀаьскхашца юкъаметтиг йолуш дуй, шу гӀаьскхашца дог-ойла йолуш дуй, хӀунда аьлча шуьца ревность яц, шуьца, цаьрца цабезам бац шуьца. Шу шаберш дӀа а хӀиттина, оцу старый вай цхьа съёмкашка хьуьйсуш Ӏийна со, вай, ну, Ичкери йолу хан ю, Ичкери тӀом боцу хан ю-кх иза, дац? Шин тӀам юкъера хан ю-кх иза, дац? ТӀаккха ХӀинца а баьккхина гӀазкхаша 120 000, 120 тысяч нохчий вийна, гражданаш байъина вай. ТӀаккха къамел деш бу, баккхий нах бу бохуш берш. ЧӀогӀа интересно дара суна хӀинца и церан судьба, цу баккхийчу нехан судьба хаа дац, уьш муьлш бу хӀинца. ХӀинца уже открыться ма дини цу КГБшникаш ша берш, цхьацца берш ма бакъдерш, полезный товарищ бу. ТӀаккха муьжгий ца боху цо, гӀазкхий ца боху цо. Керст чу веана вай, керст хӀуне а динарг ду вай бохуша, ша волу дуьнен чохь мел волу керста обвинять веш бу уьш. Более того, и керст нах цо обвинять бар совнаха, гӀазкхий вообще цо юкъе хьакхабеш бац, потому что гӀазкхий керст бац. Керст бу шаьш боху цара, но уьш керст бац. Уьш ша сатанисташ бу. Цара шай кхоьллина дин ду цара. Они креста, церкова, шадерг а вукху христианствох террина цара, но на самом деле христианство яц иза. Уьш ша сатанисташ бу. То есть, дӀа а хӀуттий, безграмотный баккхийчу наха, безграмотный биккхи цара, олийла дац, дӀа а хӀуттий. Со суо вара шуна цу хенахь, со зӀанина хӀума бохуш вац, со суо вара шуна и пропаганда потреблять деш, ла а доьгӀуш, дац, анализ ца еш. Хьал вай президенто аьлли, Аслан Масхадов президент хилча, ша цунна хаьа, цунна гондахь болу гоно хаьа бохуш, дац. Аслан Масхадов, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, гӀазотехь и валахь. Цул дукха гӀалачу даьхна саг вацара. Аслан Масхадов, вай президентчех. Президентчех аьлча. ТӀаккха дӀа а хӀоьттина, и керст бохуш, и дуьйцуш берш, вообще керст боцуш болу гӀазкхий йистагӀа бохуша, о дуьнен тӀехь мел волу христианашна бохуш бу уьш. Причём бусалба христианаш, иудейш, мусульманаш цхьатерра цу Къуръан тӀехь буьйцуш бу, единобожникаш бу, иза важа бу бохуш. Къаьстина, юкъе къастабеш нах бу, керст нахий, иудейший, бусалбачу нах царна единобожникаш бу бохуш. Ша болу пайхамарш признавать беш. Вай бусалбачу нах, уьш церан пайхамарш признавать беш, вай пайхамарш. Церан къомах царна бахкийтина болу. Вай дайъан вола гӀазкхий, муьжгий, русский сатанисташ, уьш вай вообще трогать беш бац. Представьте, мел чӀогӀа заблуждение ю иза. Мел чӀогӀа ошибочно ду иза. И это говорят старики, баккхий нах бу уьш. Баккхий нах бу уьш. ХӀинца просто хаа лаьара-кх суна оцу нахах, дац, хӀинца шайн гӀазкхашца бу уьш я бац уьш и так далее. Цундела оцу хӀумашха вай кхета деза хӀинца, кху тӀе американский байракх кхозий, суна американцаша цхьа гӀо болх ца бина, сан нах ца байна, суна бомбанаш ца йиттина. Со американцашка гӀо доьхуш ву. Оцу Американо суна гӀо дийр ду бохург дац аса дийгӀар гӀо. Но суна цхьа хӀума хаьа, оцу Американо просто иштта шен цхьа пӀелг меттах а баьккхина, давайте обратить внимание аьлча, вай шадерг а хийцалур дара. Ну, и ца дайта гӀерташ шу ду, чу а довлий. Шу Америка хӀун башло ю? Хьал турки агенташ бу кху чохь дац, турки царна шай. Вайн юкъахь дуккха а тюркоязычный нах бу, нохчийн мотт буьйцуш, суьйли, туркой мотт а буьйцуш, тюркоязычный нах бу вай. Уьш бу чӀогӀа цу Турцица хила лууш дац, уьш а бу. Тхуна ца лаьа шуна хила, тхо нохчий ду, тхуна шайн лаахь тхан махкахь да, тхо санна бакъонаш йолуш. Ну, тхуна туркой ма балабелаш. Туркуно всегда ямарт хила ю вайн Турци, цу Россица история, всю историю иштта ямарт хила ю Турци тхоьца. Цундела тхуна ца беза шуна. А в основном гӀазкхи агентура ю. ТӀаккха и гӀазкхи агентура хуьлу, туркаш царна юкъахь цхьаьна болх ма бе, бой цара вай хӀаллакдеш, вай къардеш, вай эшадеш. Идиш шу, цундела вайна хаа деза нохчий. Чу а ваьлла, муьжги хӀун башло ю? Суна башло ю хьуна. Хьуна башло яций, тӀаккха ахь хьайн башло хьан гучуяккха, мичахь ю? Хьайн башло юй, хьуна цхьа башло юй иза? А суна цхьа башло. Суна гӀазкхаш царна вогӀуш цхьа а вац цу юххе хӀотто. Иштта нийса хир ду-кх иштта аьлча. Так. Шамиль Басаев, Никка йина, кхоам бара хьо Ӏаш, и Никке хьайна дац. Со бусалба вуй хоьтту ахь соьга. Хьо вуй бусалба, Шамиль Басаев? Иштта чу а довлий, бусалба вуй олий, хӀума ма хотташ, со бусалба ца хилла хӀун гучудаьлла шуна? А? шу гӀаьскхи пропагандах лайнийра аьлла, я шу гӀаьскхи пропагандо, я шу гӀаьскхи агенташ ду шу, тролльш ю шу, я гӀаьскхи пропагандах тешан хьадохуш нах ду шу. Со ца тешийра аьлла, со кхеттийра аьлла, со лийвеш вуй, разобраться дан гӀерташ вара аьлла. Бусалба вуй боху къамел ду. ТӀаккха хьо вуй бусалба, Шамиль Басаев? Хьо вуй Шамиль Басаеван бусалба, хьо вуй ник Шамиль Басаев хьайна йоккха езийта ник тиллина волу? Хьо вуй бусалба? А? Хьоьжуш ву со хьан жоп. Ала, хьо бусалба вуй? Хьо бусалба валахьа, тӀаккха хьо валан кхоьруш саг хила ца веза, арабаьккхина болу некъ. Хьо соьца тӀаккха чу а ваьлла, хьоьца къамел дан лаьа-кх суна. Иштта бусалба вуй аьлла цхьа куралла еш, шаьш цхьа чӀогӀа нах хеташ долу нах дац, шуьга аьлла лаьара суна. Аша байша, аша беш болу болх. Хьан дуьйлийша, хьан чу вала, просто чу а валий, хьо бусалба хилар, хьо Делан шен дуьхьа лелаш хилар хьагайтахьа суна. Давай, вистхуьлийта TikTok чохь. Уникальный возможность, хьаьнга-хьаьнга луш яц суна возможность. Мича вара? Хьан вула? Вот и всё, дӀадолу-кх шу дерг дуй. Иштта. Оцу тӀехь дӀайолу-кх шу, зажигани шайга. Ладно. Иштта дӀайолу-кх шу, короче, зажигани. Хьан дуьйла, дистхила, давайте аьлча шайна. И всё. Делера салам-маршалла хуьлда, Мухьаммад, хьуна а, чу мел веанчунна. Да, я понимаю, Аслан, но всё равно на религию давит Америка, поддерживает Израиль. Гойтинский, ты, если ты понимаешь, так ты пойми. Как это? Я понимаю, но всё равно боху ду. Если ты понимаешь, то ты понимаешь. Аса Ӏарбой санна хатт хила деза, кафирш цхьаъ ю баха дуза, а ты будешь стопроцентный бедуин. Кафирш цхьаъ ю баха дуза. Да, тӀаккха кхаьн чу йиллина йолу пропагандица реза хир ву. Кхаьн чу йиллина йолу пропаганда тӀетевжаш, тӀаккха хӀорш реза хир бу. Только хӀорш реза хилча, цхьа къам хир дац, только уничтожать деш долу по сегодняшний день. Тахана вай кхара дуьйцурш дийца а дуьйцуш, кхара дуьйцурш дуй, кафирший, мафирший, хӀун яа динаший бохуш. Кхеран хабарш хьалалуьйтуш, со кху меттиг Ӏийна яхьарий, кхеран блогерш барий кхара, массара а тӀе а тойжана, со дӀаваа гӀерташ, суна маж хӀунда яц хьан, мекъаш дӀа хӀунда ца даьшна, ва Ӏуьнкар хӀунда ца хӀоьттина, ва бертал хӀунда ца хӀоьттина бо, и къамелаш соьга деш хир, со кхара бохучунна тӀе тайна яхьарий, вай уже депорташ еш хир яра. Вайна уже депорташ еш хир яра. Митингаш еш, депорташ ма яйта тхуна. Тхо хӀун яа динарш дац, тхо мин яа динарш дац бохуш. Со ца лелла яхьарий, кхера, хӀорш тӀаьхьабойла болу, кхера пропаганда ю тӀаьхьабойла лелла болу. ХӀорш со кхаьрца депорташ еш хир вара. И ду шу. И ду шадерг а, и ду кхаьн новкъа догӀург а, что мы не плывём по течению, дац, вайна приготовить йина, вай дойуш волу, вай муьжгаш дойуш волу. Вай мостагӀаш вайна еш йолу течение, цу теченица со дӀа ца водар. И ду-кх шадерг а, кхаьрца соьца долу дов дац. Церан бала бац хӀума маршонца, я гӀазкхашца, вай динчуьнца деса къамелаш данне бен. Так. Виктор Никитин ву за мусульман сагатдеш. Виктор Никитин, ну, целый американец, у меня разграбить йина бу мусульманский стран, дац. Вот шу Виктор Никитинций, ГРУ-ций, ФСБ-ций цхьатера ду-кх, дац. Цхьатера хӀунда нисло теша? ХӀун бахьана ду теша шу цхьаьна нисдаларца? Цхьана тобанахь хӀунда нисло теша шу? Мусульманаш ду шаьш бохуш, чӀогӀа бусалба нах ду бохуш. Муха нисло хӀара Виктор Никитин, ГРУ, ФСБ, цаьрца хӀунда нисло теша? Цаьрца цхьана агӀор хӀунда хуьлу шу? Саддам Хусейна доттагӀа хуьлу шу, Хамаса, Хизбалла доттагӀа хуьлу шу, и муха нисло теша? И хӀун бахьана ду теша? А, может быть, царех-м дац теша шу, дац? Египет не имеет права помочь Палестине. 50 год не могут им помочь. А почему они не могут, Гойтинский? ХӀун бахьана ду цара гӀо ца до? А? Цара гӀо ца до аьлла, уничтожать, цара гӀо ца до аьлла, вай дан деза царна гӀо, я ахь дан деза царна, Гойтинский? Почему ца до цара? Ала, цхьа бусалба а бу уьш, цхьа Ӏарбой а бу уьш, цхьа кхин а бу уьш. ХӀунда ца до цара гӀо? А, ладно, Ӏедало гӀо ца до царна, масийтта десятки миллионов население йолуш нах ма бу уьш. ХӀунда ца до? Адам хӀунда ца гӀотто? Митингаш хӀунда ца йо? Шаьш байа хӀунда ца бойуьйту? Чу хӀунда ца бухкуьйту? Геноцид дина, кӀелбисина болу, Ӏаш болу нохчий хӀунда бу царна орцах болу безаш, а? Просто оцу хӀуманна ойла еш, шайна ойла а ца еш, шайн къоман ойла а ца еш, шайн махкахь деш дерг а ца гуш, гӀаскхаш царна юххе а хӀиттина, вай хӀунда дан дезаш ду Хамасан, Хизбаллан гӀо? Объяснить дайша просто, может, я не понимаю. Ясно. Какая независимое государство у Египта, боху Гойтинскичо. Суна-м деха ца, хьайна оккупировать Египет, хьайна Ӏарбой бац цигахь Ӏаш берг, независимый боху ду. Ӏарбой бац цу махкахь Ӏаш берш. Миллионами, сотнями миллионов Ӏарбой бац кху дуьнен чохь. ХӀун дан ас дан деза, ас освободить бан беза уьш, может, вай хьал Сирий санна освобождать бан вай египтянаш. И ма олуш, дац, цигахь свободный, цигахь бусалба дин дац, цигахь независимость яц, цигахь хьан оккупировать бен, хьенан войскаш ду цигахь лаьтташ дерш. А. Кхетавайша, может, со, может, кхетар ву, шуна цхьа къайленаш хууш ю, а суна и ца хаьа. Со кхеташ вац аша дуьйцучунах. ХӀинца хӀара ситуация нагнетать ца деш ю Кавказехь, Нохчийчохь а, Москвахь а, Санкт-Петербургехь а будет нагнетаться мусульманская истерия ю, антимусульманская истерия нагнетать деш. И ша дега накручивать деш хьал Кавказ центр бохуш. Кавказ центре, хьовш шу ладугӀуш, вай Сири дӀабахийтара нах цу Кавказ центр ву, Дагестане чубоьлхуш хенахь, дуьхьа шолгӀа тӀом болуш хенахь, Кавказ центр ву, мы первые нападём удуговс, мы первые нападём в 21 веке на кафиров аьлла. Ведь дӀавахана, Турци охьахиъна Ӏаш ву. ХӀун пайда бира, хӀун пайда хилар цунах аьлла. Иштта давайте результате хьовсо, хӀинца Ӏема хан ма юй, вай агентура ца юьйцу, бакъала шаьш цхьа дийца гӀерташ далахь, да, шаьш бусалба далахь, шаьш бакъала шаьш лицемераш дацахь, шайн деш дай далахь. Хьан чу а довлий, шайн цӀе а йоккхуш, шайн юьхь гойтуш, дистхила. Со ма вуй шу царна, шуна санна дуьхьал охьахиъна, шайн юьхь гойтуш. Цхьа репрессеш еш вац аьлча, бакъдоцуш, еш репрессеш. Гергал хила болу нах, гергал болу нах а шаберш дуьхьал баха. Со вен гӀерта, суна луьйш Ӏаш. Со массо а агӀо иноагента, хӀун а дина, экстремист бохуш ма вуй со. Цундела со сайна цхьа хӀума лардеш, айса ца деш дерг ас цхьаьнга де эр дац, ну, хьан чу а довлий, де, шаьш бакъала бусалба нах далахь, шаьш бакъала шаьш дуьйцуш дерг дош хеташ шаьш далахь. Чу а довлий, открыто аьлла. А в основном случае я вас считаю агентами российских спецслужб, либо умышленными, либо просто полезными идиотами цара использовать беш болу. Вот и всё. ХӀинца и ситуаци нагнетать еш ю. Шу ду и нагнетать еш дерш. Шун новкъа ю иза. ХӀинца ас и юьйцуш, то, что бусалба нах нагнетать бан безаш, нохчий бу использовать бийр берш. Потому что нохчий — это такая марка, цӀе ю иза. Цхьа пекъар хир ву нохчий хьа а лаьцна дац, ша хӀун дуьйцу а, хӀун леладо а ца хууш, хьал Францехь 18 шо кхаьчна долу бер дара иза. Цуьнан да вацара кхин хьекъална гена, цо хьадо къамеле а ю, тӀехь ладуьйгӀуш хенахь цуьнан. Уьш полностью, уьш церан карабахам, уьш жертваш ву, церан да а ву жертва. Бакъдерг дийцича, ас церан дена бехк биллара ас, бехк бан а бу с одной степени цуьнан ден. Но на самом деле и да а ву церан жертва. Иштта карабахана уьш, нах дац, обработать беш бу уьш. Цхьа внушение, бакъала а Делах тешаш, даггара цӀена дог долу нах бу, в основном иштта использовать беш бу уьш. ТӀаккха къа ду цу нехан. Уьш иштта использовать беш бу. ХӀинца а юха использовать бан гӀерташ бу. Ас цундела ас шу нерву надавить дина, цундела меттах йойла шу. Дац? Шу буьйха мел дерг яздеш. Бусалба динна а дуьйцуша, палестинский флаг хӀоттийна, дена, нанна тӀе, сий тӀе а кхийча, шу бусалба яц шу. Шу бусалба елахьара, аша юьйцур яцара, сий тӀе а кхийча, буьйха мел дерг яздеш. Бусалба саго яз ма ца до иштта. Бусалба саго ца яздо, жима шен кийрахь дог долу саго ца яздо. Цундела шуна хӀинца ас нерв тӀе Ӏоттаелла, я уже первый раз дац суна иза. Ас хӀара болх бо уже дикка хан ю, со уже дикка Ӏамийна шу хӀумаш тӀехь. Ас шу нерв тӀе ас ког ма баьккхинехь, шу шайга а визжать дан йолу. Хьакха юй цӀоган тӀе ког баьккхина, хьакха санна, иштта дуьйлало шу. ХӀинца а дуьйлалуш ду шу. Ас потому что йолалуш ю боху ас нагнетание обстановка. Москва, Санкт-Петербургехь, Уралехь, Кавказехь, хӀинца Ингушетехь менчаш байа, Нохчийчохь гӀаьскхи цхьа росгвардеец вийна, Дагестанехь, хӀун аьлла, синагога нападение еш, чиновники бераш дайана. Представить дала, иза гуш ма ду ша дерг а. Цхьа жимма а хьекъал долу саган анализе. Синагога ягеш, менчаш байа, нападение йина, юха бойда бахана синагога ягеш бу. Синагога ягеш, цу меттиг вуьш менчаш тӀе а нисло, герш тоьхча, дӀабайинарш, глава администрации, ши кӀант валахь, кхо кӀант валахь, ву цига вийнарш, лазийнарш, там, племянник валахь, иштта информация яра цигара. И юха и нагнетать еш ю. ХӀинца юха со уггар боьханиг хир ву, со бусалбачу нахана дуьхьал хир ву, шадерг хир ву, только лишь из-за того, что я пытаюсь предупредить свой народ. Или же нохчий предупредить бан гӀерташ ву со. И бахьанехь хир ву со уггар боьханиг. Ну, суна уже не привыкать мне. Аша суна ца кхуллуш цӀе, ца дуьйцуш хӀума ца дисина. Дала мукъалахь, Дала суна тӀехь мел долу къинош дӀаоьцур ду. Аша и мел дерг и дуьйцуш дац. Ну, цхьа хӀума ду, аша хӀуъа дийцахь а, аша муха а бахахь а, Дала бакъо дерг явилась истина аьлла ду Къуръанехь. В отличие от вас, со ву бусалба саг. В отличие от вас, со сайн дешан да ву, со лицемер вац. Ас я говорю то, что я делаю, и мои слова не расходятся с моими делами. Я анонимно воцуш, открыто Ӏаш ву со. Явилась истина, боху Дала Къуръан тӀехь. И сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. Шу гӀаьскхи, муьжги агентура ю, кхин хӀума яц. Иди шу, кхин хӀума яц. ГӀаьскхи агентура вай выявлять йина, выявлять йийр а ю. Понятно вам, дац? Меттах йойла, да, цицкаш, да. Ну ладно, ладно. Меттах ма йовла, дий хьона. ХӀума дац, хӀума дац, дий хьона, дац. Цхьаъ бен вац шуна со, представить, да, иштта цхьаъ бен вац шуна, ша йолуш, ша йолу тролль хьан чу а хохкий, да, и къамелаш ю аша, да. Хьан волу цхьаъ мукъан шаьш бусалба дин дуьйцуш, шаьш чӀогӀа къаьде, вай хӀинца кафиршца тӀом бан беза бохуш верг цхьаъ чу а ваьлла, хьан гайта шай, шен юьхь а гой, гӀарчӀ а яле, хьан вистхилий, хьайн позиция отстаивать йий кху чохь соьга язъеш ерг. Иди шу? Ва ма вац, вац, потому что шайга агент ю, агента ю, просто оболваненный, безграмотный цхьацца болу деятельш бу. Ну, уьш не берём в расчёт, да, в основном болх беш ерг российский агентура ю. Русский Европа. Гойтинский, боху там, Египет ничего не делает, Саудовская Аравия ничего не делает, они ничего не делают. ТӀаккха хӀинца ахь хӀун дан деза тӀаккха, Гойтинский? Франце хиъна, беженец ваьлла, хьайн махка а ваьлла, хьа а веана, Франце Ӏаш ву боху. Ахь хӀун дан деза тӀаккха хӀинца? Хьо ву хӀинца массарел а чӀогӀа кхета а кхетта, ша дерг а хӀинца хьуна истина хьа а делла дела, напрямую, короче, контакт с Богом йолуш Ӏаш саг ву хьо, вуй ша дерг а хууш. А? Ахь хӀинца, ахь хӀун де боху, вот я не могу, хьан хӀун позици ю? Хьан чу вала, хьо мукъан, хьо тролль воцучунах тера дара, чу вала TikTok чу ас. Возможность ло хьоьга вистхила. Чу а ваьлла, хьан дийца хьо ала гӀерта. В России мигранташ коча лелаш бу за бедности, растёт внутри ненависть и направляют против. Мигранташ бу коча лелаш берш буй? Понятно. Кадыровский шнурок шу дац. Шишани ю. Валла, я юкъ шу шишани. Шишан тӀийрнаг ву боху дуй, шишани. Сон ца ваьлла, шишани тӀийрнаг. Ва ваьккха шишани тӀийр дац. Аз дӀаваьккхина вана Ичкере, иза чо буьйр мотт болуш, зӀамсаг вар дац. Шишани, я юкъ шишани. Асан вай цхьацца болу наха шаьш ичкерийча ву бохуш болу пропалестинский митингаш лелар хӀун эр дара ахь? Масал, Шамиль Албаков Франци вехаш волу. Зурзук, и накъост суна ма чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, ас и вийцийта соьга, и вийцийта гӀерташ, цхьа гӀерташ ву, суна, вообще я не знаю такого человека. Юха, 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 хьалха а дийца ас, и войза, и вуй, важа вуй бохуш. Кто он такой? Я его не знаю, такого человека, да? Впритык я не знаю, да? Ца, ю, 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 ю. И ма те, вот, хьо ма вац и накъост. Чу улуш, да? Хоьттуш. Хьо вийцийта иштта, хьагӀ там, иза вай иштта план хир ю кхахь, юй? О, бала бу кхахь. Асна YouTube чул аьтто буй сайн юьхь гойту, цхьанний хӀуманах вогуш вац со, я кхоьручарех вешаш вац, бо, Мухьаммад. ХӀа, хӀа, эцчу вала яц, Мухьаммад. Хьо-м оппонент вацара, вайши единомышленник ву. Ас боху ма, в смысле, оппоненташ бу ас буьйцурш, который хочет зайти и сказать. Так, сделаем. Кху чу вала ца вала, TikTok чу вала вала, и то, по-моему, ша вега а ца вала, сон билгал ца хаьа, цигахь цхьа подписчик, цхьа количество хила еза моьтту со. Иштта хьал ду-кх дуьйгӀна. Гой шуна хӀинца, окху TikTok чохь гуш ю шуна хӀара реакци, кхаьрца цу чохь хӀинца яздеш дерг. Бусалба дин, ас просто ас сан тема тахана ас юьйцург вайна угроза хир йолуш ю шуна боху ас. Ша вега а, лартӀахь вега вуй, шун масал ду шуна хӀара. Окху чохь яздеш дерг, окху TikTok чохь яздеш дерг а, оцу кечъеш антиисламский, антимусульманский истерия ю шуна Россия. Иза уже гуш ду шуна, открыто гуш ду шуна. И со и дийца волавеллачу хенахь гуш хуьлу любой хӀумани, любой преступление шен некъаш хуьлу. И некъаша вайна го, вайна га а гина, вай и дийца доладелча, шуна кхеран истерика гуш ю. Гой шуна? Бусалба, ша берш а бу, аш хӀинццалц цкъа бу бац хезаш боцуш болу, ваш рас олехь гучуболуш. Уьш тролльш ю. Тролли — это специально нах бу уьш, уьш боккъал нах бац уьш. Шайн ойла еш нах, им задание даётся. И сейчас нужно и волна сбить я гӀерташ ву со. Я хочу вас предупредить, потому что цара бойур бу бусалба нах, чу а лелхар бу, кхин а хир ду, важа а хир ду. Это всё царна проблема яц, вайна ма хаьа иза-м, цара-м дин къаьмнаш уничтожать ма дой, гӀаскхаша, царна бохбеллачара. Но церан задача ю, дуьхьал сопротивление йолаелла еза, мусульманский, исламский сопротивление, джихад деш, цхьа охьаховшан, масканаш а йоьхна, тӀе а хьалтоьхна, ИГИЛ-и байракх а йолуш, цхьа ши-кхо накъост хила веза. Йо, вий везаш ву уьш, байа безаш бу. Уьш бойуш бацахь, тӀаккха не по-настоящему это бывает. Цундела иштта кечбеш а, хьал Францехь корта баьккхина, кхин дуккха а случаеш ю кхош. Иштта цара лелош ду. Вайна американский кино яра ас 8 сахьтехь хилла йолу «Воздействие» бохуш йолу. Школа шутинг олу, школьная стрельба, школьный расстрел ю иза. Пацан дуй, 18 шо, 19 шо, 20 шо кхаьчна долу бер. Иза пропаганда чу уьйли, цунах зомби а вой, цуьнга шега бойуьйту нах. Ю и ша уничтожить во. Всё, концы в воду. Иза вийна, уже расследование не проведёшь. Вот и система ю шуна цара кечйина. Цара хӀинца и долийнехьа, хӀинца и вот они антимусульманский, антиисламский движение цара йолийнехьа, значит, церан кечбина уже бай кечбина нах бу шуна. Байракх хьала а тоьхна, тхо хӀун яхьа динарг, са дийнаш ду, тхо джихад деш ду бохуш, цхьа нах хир бу шуна, уже кечбина церан нах хир бу шуна. Цундела ю шуна церан кху чохь хӀара истерия, потому что я их опять очередной раз ас уьш гучубохуш бу. Кхийди шу? И гучубахар ду, кхин сан карахь кхин хӀума а дац, соьга цхьаммо боху ахьа дийцарехь вай махкара ца дахар, хьабехк бу, типа, кху Европера вай ара ца дахар, цхьаммо иза комментарий язйи суна. Ас дина хӀума а дац, я просто увидел и начал это говорить. А цара сацайо и программа. Кхийди шу, тӀаккха кхузара Европерчарна и гуш хуьлу, когда мы это обоснованно, аса мара дийцар суна, аса дуккха нах кеча яздо, ас газеташка яздо, массанаш язъеш Ӏаш ма вуй со, вай призывать деш, политикашка яздо, актёрашка яздо, там известный нахе яздо, яздеш ас вайна хаий дӀагойту ас. ТӀаккха уже реагировать дан дезаш хуьлу цу хӀуманна. Вай арадахийта гӀерташ, ша кийча деш, Тумсо Абдурахманови, хьаваийтина хӀинца волу Халитови, Билакиеви, Милакиеви, и ша йолу Янгулбаеви, и ша болу нах вай религиозный фанатикаш представлять дан гӀерташ бара шуна. ХӀинца а представлять дан гӀерташ а бу, но церан дӀаелла зажигание, потому что вай уьш массарна а бовзийтина. Полностью массарна дӀабовзийтина. ТӀаккха уьш уже бойзанчул тӀаьхьа, ага, значит, хӀара гӀаскхи разведка ю, гӀаскхи агентура ю хӀара, ну, значит, кхара дуьйцучунах ларлур ду вай аьлла. А так они стучат шайна, шайн информаци, шайга здрасте мел аьлларг вуй, царна мотт тоьхна шуна цара. Кхузахь религиозный, со гӀонаг волуш, со жуьгти волуш, со, короче, бусалба а воцуш бохуш, суна хабарш дуьйцуш берш буй. Цара дӀа а боьлхий, тузикини, музикини, царна информаци а луш, царна ахчанаш а кхоьхьуьйтуш, донаташ а кхоьхьуьйтуш, иштта шайн болх беш бара уьш. Уьш ша вега сдавать веш ву шуна цара. И ас дӀа аьлча, со гӀонаг ву, а и дӀа ца алахь, шу хӀаллакдеш ду. Кхетий шу, и ю-кх вай задача просто. Вот, оццал со, и суна уггар боьха ву, со уггар гӀо ву бохуш верг, бусалба ву бохуш верг ву. Уггар иштта, иншааллахӀ, машаллахӀ бохуш, иштта ши мас охьахецна, джазакаллахӀ фикъ бохуш, лелаш берш буй, уьш ша со ву бехвеш верг. А со уьш спасать беш ву. Вот такой парадокс происходит, да? Вай шадерш кхузара депорташ ян гӀерташ бара шуна. Депорташ еш ю шуна, йийр йолуш ю шуна. Но хӀинца йийр яц поголовно хьалха санна, а агентуран йийр ю. Агентура ю, гӀаскхи агентура, царна йийр ю. Вот хӀинца и ситуаци дӀайолуш ю шуна. Москвахь хир ду шуна, Санкт-Петербургехь хир ду шуна, кечъеш, шаьш кечъя а беш. И радикалаш, там, исламисташ а беш, юха уьш шаьш уничтожать беш. Вот, смотрите, исламский фактор, на нас напали мусульмане, террористы, исламисты. А Крокус Сити Холл чохь муха дира? А? Байа а байина, юха дӀабахийтара. Хири шуна? Муха дара? Откровенно гуш дара шуна. Цу Американо предупреждать бира шуна, американский посольствоно. Нападение хир йолуш ю шуна бохуш. И специально использовать беш. ХӀорш подставной торпедаш яра, инструменташ яра, а там реально действует шайца специалист, нах байа хууш берш, герз туху хууш берш, уьш цаьрга шайн болх бойтий. А цунах и хӀума хьуна гина дацахь, я хьо цунах дешна вацахь, кхетта вацахь, хала ду и догнать дан, особенно молодойчун, опыт йоцучун. А вай опыт ю, вайн хӀума гина, вай разбираться ду, цундела ладогӀа. Дела реза хьуна а хуьлу, улыбка, массарна а хуьлу, АллахӀ реза. Цундела оцу хӀуманах вай кхета деза шуна. ХӀинца кхеран реакци юха а боху ас. Хьовсал, иштта реакци ма ца хуьлура церан. Ца хуьлурий, ас кхин хӀума дуьйцучу хенахь, кхин а дуьйцура, важа дуьйцура, а хӀинца кхехкаш бу уьш. Кхехкаш, и просто бесит их, да, что я их разоблачаю. Цундела вай хӀун дийр ду? Вай юха-юха дуьйцур ду. А шуна тӀехь ду кхин а чӀогӀа и даржадар. Вайн бусалбачу нахана дуьхьал кечъеш, гӀалгӀашка а боху шуна ас. Вай мотт кхечаьрга, массаьрга а боху, кхечу бусалба нахе а вай гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду иза. Массаьрга а даржа делаш иза. Кечъеш провокаци ю шуна. Кавказехь а ю шуна, Москвахь а ю шуна, Санкт-Петербургехь а ю шуна, Уралехь а ю шуна, Екатеринбург, цу агӀор, массанхьа а кечъеш. И мы должны к этому быть готовы. Вай кийча хила дезаш ду. Аш дуй шу, вай ледайта йиш яц шуна, вай хӀаллакдайта йиш яц шуна. Вай чӀогӀа хьал ду шуна, вай дуьйцуш долу хьал, вай цхьа Иерусалимаш хьайохуш, там, халифаташ кхуллуш хьал вайгахь дац шуна. Вайна юкъехь Ичкери юьйцуш берш, къанбелла къукъа а бахана, шен и ког каш чохь болуш болу нах, гӀаскхашна тӀе болх беш, шайн кисана тӀе болх беш нах бу шуна. Дин дуьйцуш, бусалба динал чӀогӀа бан а дац бохуш болу нах охьахевшина, уьш лелош бу шуна. Цу гӀаскхаша лелош бу шуна, кхечара лелош бу шуна, маьрша нах нохчашна тӀе болх беш нах бац шуна уьш. Иза дӀахаалаш, диц ма делаш иза. Иза вайн кийча хила дезаш ду шуна цу хӀуманна. Вежарий, йижарий, хӀара чӀогӀа серьёзно ду шуна хӀара. Уже хир ду боху вай дуьйцу дуккха дер, уже тӀедогӀуш ду хӀара, уже самсалуш ду хӀара, вот, усиливается. Иштта хӀума ду шуна, вежарий, йижарий. Сема хилалаш. Так, Аслан, так, мича гӀар комментареш. Аслан, Европера Украина тӀом бан бахана болу вай берашка шу хӀун Ӏалашо йолуш даьккхина бохуш, барт хӀиттина баха СБУ-но Закаев, царна болу эмиссараш. Шайга гӀаскхашна дуьхьал тӀом бан даьккхина аьлча, кхин шайца интерес яц бара. Так, со ца кхийтахь. Украине тӀом бан бахана болу вай берашка шу хӀун Ӏалашо йолуш даьккхина бохуш, барт хӀиттина баха СБУ-но Закаев, царна болу эмиссараш. Закаев, царна болу эмиссараш. Шайга гӀаскхашна дуьхьал тӀом бан даьккхина аьлча, кхин шайца интерес яц бара. Бакъдерг дийцича, Мухьаммад, Украине, хӀинца вайн гуш ду Украинехь лелош дерг. Украинано лелош дерг, церан тӀом беш тӀемалой бу, хьалха дӀабахана тӀемаш беш шай бохкуш. Амма внутри вай Нохчийчохь хилларг ду цигахь хуьлуш дерг. Церан полностью шайга а цигахь дӀалаьцна юй теша аьлла. Иштта оцу кеппара агентура ю-кх цигахь, СБУ-но, ГРУ-но, юхара, КГБ-ни, ФСБ-ни церан агентура ю. Цундела ас цхьанна нохчичуьнга ма ву эр дара-кх цига. ХӀинца уже масийтта шо ду цига, и тӀом боьдуш шадерг долу. Ма гӀолаш, Закаевех теша, хӀета-вета ма гӀо, цхьанна дех теша ма гӀо. Нету там. Вот за всё это время цигахь добровольцаш бу цигахь тӀемаш беш. Цигахь вай цхьа арми яц. Это шайга фейк ю шуна, шайга обман ю шуна еш, что вот вай цхьа хӀун а динарг арми ю, вай цхьа цӀа а дахана хӀара хир бу. И шайга обман ю шуна. Это большой-большой обман. Шу просто инструмент хир ю шуна. Да, опыт хила, тӀом бина, цхьа жима гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттича, массарна а дика дарий, шу дийна а дисча, конечно же, самое главное. Вай къомана, шайн къоман пайдехь хила. А так, пока хьагучу положениехьа, цига вахар дарба дац цхьанний. Цхьанний цига вахар вайн пока украинца полностью, стопроцентно неблагодарный гайта-кх шаьш. Массо а агӀо гойтуш бу. Но агентуру, простой нах тӀом беш бу. Оцу простой нахана гӀо дан хьовса деза вай. Ну, церан хьо цига дӀавахча, цигахь йолу и ГРУ, ФСБшна, КГБшна церан система ю, хьо церан каравахча, хьуна и тӀом беш болу украинцаш гур бац, цӀеннаш гур бац хьуна. Хьуна хӀара ша йолу шваль гур ю. Вот это мусор. Антиукраинский, античеченский мусор гур ю. Цундела шу врагиш хир ду царна. Цундела цига вахар чӀогӀа тешаме дац шуна, кхераме ду шуна. Ларлахьара шу. Иштта хьал ду. России нужен общий враг, чтобы сблизиться с Западом. В том числе и с этим, и внутри шай, цара страшно нах ма байъа, шай гӀаьскхи ма байъа цара, уничтожать ма бина цара, и оцу мясной штурм шу гӀоьхуш. Оцу мясной штурме дийна бисанчарна чӀогӀа оьгӀазбахана ма бу уьш, мы вам это не простим бохуш Ӏаш ма бу уьш, хӀинца а тӀехь дуьйцуш Ӏаш. ТӀаккха тӀом бина бу уьш, специалисташ бу уьш, цхьацберш дика Ӏама ма Ӏамий, цу тӀом бан шадерг дан, тӀаккха хьайна юххера хьайн накъостий дӀакхелхича уьш, просто по беспределу байича, гӀаьскхий а ма буй, кийрахь дегнаш долуш нах ма буй царна юкъахь. Они скажут, хӀара ву ду, дера дуьтур дац, шен вийнехь, шен накъосташехь вуьтур вац, иза а хир ду. Поэтому шайна тӀе ца берзийта и болх дац, и ненависть, оцу бусалбачу нахана тӀеерзо гӀерташ. И ахьа ма боху общий враг карийна, хьовсал, гой шуна, а кхузахь иштта кхаьрца сагатдеш нах бу, антиисламский, просто бусалба нах ца безаш, кху Европехь нах бу. И они будут искать союзников. Вот смотрите, на нас напали и на вас напали. Юха кхузахь йийр ю, цхьа ши теракт дац Европе. Юха цигахь йийр ю. А вот смотрите, у нас общий враг, вай мен цхьаьна тӀом бо ма беза вай эр ду. Видишь, и схема уже проверенная, отработанная ю церан. Это уже очень хорошо работало. И вот сейчас они вновь и вновь кечбина специалисташ ма буй, антиисламский, мусульманский, там, эти, антитерроризм бохуш, и движение ю. Новый кечбан специалисташ я хан яц, я таронаш яц. Они 20-30 лет этих специалистов готовили, нах бойуш, нах цӀиймуьйлуш. Оцу тӀе хьабаьккхина ма бу. И вот им нужно будет использовать этих же людей. Кхин у них другого выбора нет. Бусалбачу нахана. Цундела и хаа хууш, вай юхадовла деза. Дуй, хӀу яра цига, хӀу дара цига дуьйцуш дерг, тӀетаьӀӀана тӀебогӀуш бу аьлча, дан охьатаьӀӀана тӀехула бохуьйтур бу-кх вай. Иштта и дан дезаш ду, царна дан дезаш дерг. Кхин вариант яц. КхидӀа шу, хӀинца охьахиъна цхьаммо, хӀинца цхьа пацан вер ву, цхьа молодой, 20-30 шо кхаьчна волуш, ву, къа деш я гӀазот деш ву, и он будет прав. На самом деле, гӀаьскхашалла боьха мостагӀий, нохчий, бусалбачу некъа дуьнен чохь каравийр воцуш, вай дайан мостагӀий бу уьш. И дуьйцуш Ӏаш ву со, это не секрет ни для кого из нас, да, вайн массарна а хууш ду иза. Но если вай тахана царна оьшучу хенахь вай раз аьлла хьагучудовлар, иза вай использовать дайтар ду. Мы должны поступить умно, вай ледайта ца деза вай. И наши это не видят каждый раз. Да, не видят, к сожалению. Мне совершенно верно, не видят. Цундела надо объяснять, доносить надо. Аса Ӏама ма-аллара, обман юй, цундела и вай бераш юхабаьккхина Европе. Алхьамдулиллах, ма дика ду ахь хьааьлла, ма дика ду, уьш юхабаьккхина ахь и соьга хьааьлла, Мухьаммад. ХӀинца цу хӀуманна ойла еш вара-кх со. Дика ду шуна, юхабаьккхинарш. Аса юхабаьккхинчаьрга Украине тӀом бан бан гӀерташ берш барий, цаьрга законно патриоташ уьш балахь. Вай президиум ю шуна. Вай дуккха а нах бу шуна. Шадерг а дийций, хаийта йиш йолуш хӀумаш дац. Дуккха а сагатдеш нах бу шуна кху хӀуманна. Дуккха а хӀумаш, измененеш хир ю шуна. Жима сатугӀийша, жима шайн тренировкаш е, шайн книгаш Ӏамий, шайн разный, шайн подготовкаш е, и всё, всё изменится. Кхо-диъ шо собар де, иштта мел дукха а кхо-диъ шо. Кхин а сех хила мегаш ду шуна, хӀинца, хӀара шо дӀадали а яккхий измененеш хила мегаш ду шуна, юха шарахь а хила мегаш ду шуна. Ну, кхин а боккха хила мегаш а бу тӀом. Цундела нам нужно сохраниться, дийна диса деза вай. Задача номер один, дийна дисар. Ни чулелха цхьаннахь. Вай использовать дийр ду шуна. Украинано палкийга бо шуна дац. ТӀом беш берш, конечно, им равных нет. А СБУ, КГБ, ФСБ, и шайга бред ю кийгеш цара. Ша вай использовать деш бу. Лардала деза. Лардала деза. Вопрос, Че Бандитос, а язда йиш ю, хьал ца ваьккхича. Хьан ала, хӀун вопрос ду хьан язде? Ассаламу алейкум. Они многие наши братья отдали России. Многим ца, суна дӀа ма белара цара. Тумгоев Тимур дӀавелара цара. Шайна тӀом бан веана волу, дац? Шайна тӀом бан веана волу. Представляешь? Ваьккхина бара-кх. Ваьккхина. Хууш ма дуй вайна-м иза. Батальон Шайх Мансур санкцеш юкъе виъ саг бен вацара цара, по-моему, виъ вара цара цу юкъе цу хенахь юкъавеллинарг хьан хетара. И виъ саг цӀена ву-кх дац цара санкцеш юкъе ваьлла. Цунах сема хила деза вай. Сема чӀогӀа хила деза вай. Сема ца хуьлий? Валлахи, вай хьал дика хир дац шуна. Я тоже думала, бо, иштта хӀумаш ю. Улыбка, бу хьуна дуккха кхетам болуш, дика нормальный украинчаш бу шуна. ТӀаккха оцу украинчашца, вайна, опять же, боху хӀинца и важа Россияхь цара кечъеш йолу антимусульманский истерия яц, точно так же и антиукраинский истерия ю шуна вайн чу ечу. Иза а поддаваться дан йиш яц шуна. И ю вай мудрость, и ю вай хьекъал кхача дезар, вай лардалар. Кхийди шу, чтобы, потому что оцу Украинехьа вай признать ма дини цу Украинано. Вай независимость, вайн геноцид дина, церан Верховный Радано признать дина. Иза политически вайн целесообразно ду. Цундела иза выгодно ду иза вайн. Цундела и хӀума вай лардала деза, да, ша берш ца Ӏаш бара уьш ам аьлла. Как раз дезарг ду, и вай любимый занятие ю нохчийн. Рубить с плеча ду и сразу. Ша вига, со сайя и привычка дац, со ма вуй шу санна волу нохчий. Цундела вай хӀинца хьекъал уже даккхий къанделла нах ду вай, кхета деза вай, дац, опыт йолуш нах ду вай. Потому что вай хӀара ша йолу хӀара история вайна хилларг хӀара вай опыт ю. Это нужно не забывать. Цундела украинцашца вай юкъаметтиг чӀогӀа ларъян езаш ю. Украинский арми, цара зачистить йийр ю шуна церан агенташ ю, КГБшна, ФСБшна. 100% и зачистить ца яхь. Во-первых, суна и хӀунда йийр ю аьлла хета. Проблема уьш хӀунда ца яло аьлла, цу тӀера волало со. ХӀунда ца яло? Потому что нет кадров. Образованный болуш, патриоташ болуш, дика а болуш, кхетаме болуш нах бац дӀахӀиттабан. Хьо просто патриот хилча а ца тоьа, хьоьга образование хила еза, знанеш хила еза. Кхийди шу, бардак ца яйта цуьнга. ТӀаккха хӀинца тӀам тӀехь шорта проверенный, тӀамо обкатка а йина, тӀамох проверенный болуш, патриоташ болуш, кхин а болуш нах цу юкъе образованный болуш, це мобилизация поголовный ма ю, и ша цу мобилизацинаша уьш хьан цӀа богӀур бу, цӀа баьхча, цхьаъ куьг доцуш валахь, ког боцуш валахь, корта ма буй цуьнан, он всё, он будет и занимает. И уже эти процессы идут. Но вукхара дуьхьало ечух тера ду. Дуьхьало ечух тера ду. Хаза нехан санна, шай сеть йо ца яйта гӀертача боккхачух тера ду. Ну, цига чу тоьхна Американо, Западно миллиарды, сотни миллиардов долларов ахча ду. А Западу, Американо ша ахча ложить дина меттиг тесна юьтуш яц. Потому что цуьнан ахча ду иза. Он не может просто потерять и ша йолу вооружение, ахча, и ша долу хӀума Украине чу тоьхна долу, иза дайийта йиш яц. Цундела и зачистить йийр йолуш ю 100%. КГБ, гӀаскхашна тӀе болх беш йолу и агентура внутри Украины йита, это, ну, хӀинца яц, а через какое-то время в проекции иза, ну, поражение ю для западных сил. Потому что уьш плесень санна дӀа а бовлий, юха гуча а бовлий цара уничтожить до ша дерг питан дай и специалист. Цундела в любом случае уьш зачистить бийр болуш бу цигара. Зачистить. Просто как долго это затянется и какие будут потери, вот вопрос. Так. Аса шай луьра эскар отборные части дукха вай Нохчийчуьра ара ца доху гӀаскхаш. могӀарера тешнабехк бан гӀертара те гӀаьскхи. Конечно, уьш а, Кадыровара уьш использовать беш бу цара. Всегда они им служат верностью и там, и так далее. Но они им не доверяют. ГӀаьскхи психология, гӀаьскхи менталитет муха ю, шайн вай вообще тешаш бац уьш. ХӀинца Алаудинов Ставропольский крайехь вина ву иза. Да, ваша, по-моему, тӀамехь байъана, гӀаьскхаша байъана хир бу, скорее всего, вай байъана бохуш, вайна тӀе теттина иза. Я хьал цхьа хир ду-кх цигахь, ца хаьа суна. Цу Алаудиновх тешаш бац-кх уьш. Вот куда ещё более царел, царна преданный волуш, цара ве аьлча нохчий бойуш, шаьш ла а леш, хьабохуш нах бу-кх уьш. Царех цунах тешаш бац-кх уьш. Генерал звание яра цунна, шадерг делла. Они ему не доверяют. Иштта ю церан система. Они не доверяют. И никогда не будут доверять, да? А эти свой среди чужих, чужой среди своих. Иштта я кхаьрца а боцуш, я кхаьрца а боцуш. Иштта цу юкъахь бу и нах. Цундела они не доверятся никогда. И эскар ара а даьккхина, Кадыровга власть дӀа а елла полностью охьаховша, это Это, ну, практически невозможно, просто чтобы это так произошло. Посмотрим. А так как вай Палестина йина, шайн войскаш долуш, на границе латтеш, иштта хӀума латтийта хир ду цара. Посмотрим, как это будет. Но вайна, вот на исламском вот этом факторе вайна зе дан гӀерташ бу ян хаьа суна уьш. Хьагарехь, вот то, что я вижу, Так. Я рад тому, что ты перестал эмоционально реагировать на лайнах. Это здорово, Кто тебе сказал, что я перестал эмоционально реагировать? Наоборот, это, да, ещё эмоциональнее. И твоё правильное понимание всего происходящего, и бесит твоя железная логика во всём. Баркалла, вечный зол, дерей сойло. Аслан, шай луьра эскар, и нас просвещаешь, дерес, массарна хуьлу вайн вечный зол, дерес. Аслан, я помню, ещё до 2014 года началась античеченская псевдоукраинская пропаганда между чеченцами и украинцами, якобы Махно безжалостно рубил чеченцев и дикую дивизию. Были вбросы такого характера. А, были, да? Аслан, смог ли ты хоть раз послушать Сергея Любарского? Я знаю, что у тебя мало времени, ты много работаешь, я знаю. Ца хьаьжча со, я не смотрел этого Любарского, но я смотрел раньше какие-то видео, я его смотрел, но потом забросил. А хӀун ду цо, хӀун боху цо? Аслан, США с 300 миллиардами чу тоьхна бан Украина. Аслан, США с 300 миллиардов, 300 миллиард тоьхна бан. ТугӀа тоьхна, кхин а тугӀар ду. ТугӀар ду. Хетарехь. Украине гӀаьскхашна юьтуш яц. Это уже гӀаьскхашна хаьа, Путинна хаьа, массарна хаьа. Они сейчас пытаются, украинцаш гӀелбан гӀерташ бу уьш, и военныйнаш. И вот внутри Украины и лелаш йолу, и агентурано лелаш йолу, и церан и античеченский истерияй вай дуьхьал даха. Представьте, вай дуьхьал доху царна украинцашна, а очень хочется, да, плюнуть, сказать, а йолийша, да, шу гӀаьскхи ерш ю, а царна юкъахь я ма юйш, варта гӀаьскхи шал ши пӀелг бахал хуже берш ма буй царна юкъахь, украинцашца бу бохуш, гӀаьскхашна дуьхьал бу бохуш, на самом деле цу гӀаьскхашца болуш. Цундела вай дог дуьлли, вай плюнуть доккху массара, аса а кхайкхадо, кхечара хӀета-хӀета уже тоже кхайкхадеш бохуш цхьацца разный цхьа деятельш бу. И вот, ну, капля, вода камень точит, одна очередная капля. Вай дӀадоьрзу. Например, суна проблема яц, полностью украинцашна тӀера дӀадала цара суна дукхаза повод елла, дукхаза тӀера дӀа а делла, сийна цӀе йолалчух бохуш дац, цу гӀаьскхашалла чӀогӀа тӀера дӀадала йиш йолуш ву-кх со, со ваьгий, со кхийрий, суна цхьа хӀума дац. Я это сделаю, вы это сделаете, другие это сделают. Ю азербайджанцы, ю грузины, третий, десятый. Массара отвернуться доккху вай. А удар ма ю иза Украинан вай еш ерг, массара. А гӀаьскхана выгодно ду иза, гӀаьскхашна выгодно ду иза. И яйта гӀерташ бу уьш и удар. Они хотят, чтобы вай дуьхьал далуьйту, украинцашна дуьхьал дойла, и дайта. И есть такой соблазн, да, это делать. Но мы не должны этого делать. Вай юкъа оза еза, вай обида ерг, вайн вас ерг юха а тоттуш, надо действовать с умом, дуьхьа. Иштта хета суна. Ва алейкум салам, чу мел веанчуьнга. Россия хочет сделать из чеченцев Хамас и Хизбалла. Совершенно верно. Совершенно верно. Ичкерия. Зари Борз. Борз Машвор. Не знаю, во время Дудаева, может, вы выбрали Украину, но сейчас Украине что-то не то, так слабо. Окъа дуьйцуш гой шуна, хӀара ву шуна иза, царех ву шуна, хӀара питана дахьаш веана. Мы ради патриотов Украины должны держать себя в руках. Хорошие, плохие у всех есть. Вот, Ичкерия, нийса кхета шуна шу. И ду шуна вай вовшех кхета а кхеташ, вай позиция яц, подправлять веш, галваьлла нийса воцург, хьажал, хӀара иштта ду, хӀара иштта ду бохуш, вай и дӀадоьлхий, шадерг дика хир ду шуна. Шадерг а вай, мы выкарабкаемся. Мы выкарабкаемся из этой ситуации. Отвратительный, паршивый ю шуна вай ситуация. Гуш ма дуй вай, массо а агӀо вай дукха юкъахь лаьцнарш. Кхин кху дуьнен чохь къам доцуш санна дац, но всё равно мы выкарабкаемся. Аса АллахӀ аьтту бойла нохчийн къоман дог лозуш лелаш волчу. Амин, я АллахӀ, Боби. Амин, амин, я АллахӀ. 10 шо деза боху Шамил боббо. 10 шо хӀара хӀума карчаш хийцадала боху. Ца хаьа суна, 10 шо суна ца хета, 10 шаренга дала мега аьлла. Но даьлча дан хӀума дац. Хьовсийша, вай кхузахь дан ма дуй. Вот, вай долуш ду, вай хӀуманна сагатдеш, вай бала болуш хьадогӀуш ду вай. Всё. Кхин хӀуъа кхунах хила, дальше развиваться деш. Вай выбор хӀун ю? Я вай Ичкери государство вай признать дина, цуьнца цу тӀехь лаьтта вай, я россиянаш ду аьлла объявить до вай. Россиянаш объявить ца деш хьадогӀуш ма дуй вай. ТӀаккха всё, проблема яц, вай шадерг дика ду шуна. Хила йиш йолчуьнга хьаьжча, долчуьнга хьаьжча. Вай дайъанаш хӀаллакбеш бу. ХӀинца цара шаьш чӀогӀа шайн дика ду, шаьш победаш йогӀу, хӀара ду, важа ду бохуш хабарш дуьйцу. Аса разный телевизоре пропаганда, ну, Путин, ну, там, иза важа дика даларе, Северный Корейра нах хьабалийр бацара шуна. Дика даларе, цара шаьш мел кегеш декара, шадерг а хир дацара шуна. Шадерг а отвратительно ду шуна гӀазкхаши. Иштта отвратительно 91-й годехь а дацара шуна гӀазкхаши. Цу хенахь дина дуьне кхаьнна гӀо деш дара, хӀинца шадолу дуьне кхаьнна дуьхьал ду. Но это не значит, вай расслабиться дан деза, я на самотёк ца деза, вай чӀогӀа лардала деза, хӀинца гула юлеш йолу антиисламский, античеченский, антимусульманский, эца пропагандах. Оцу юкъе вай ца ийзадайта лардала деза. Кегийчаьрга, Москвахь болчаьрга, Санкт-Петербургехь болчаьрга къаьстина боху шуна ас. Цигахь разный цхьацца группаш юкъе, маьждигашкахь дӀабетталуш, вовшах бетталуш, царех дӀа ма дӀатолаш и со хезчара, массара а и хабар. Юкъе ийзийр ву шуна, царна задействовать ван везаш, нохчий обязательно цу юкъе нохчий везар ву шуна. Нохчий это марка, это лейб. И нохчий, вот, нохчий барш аьлча, массанхьа дуьйцу шуна иза. Цундела мы должны это запомнить, раз вай хӀинца использовать дан гӀерташ ду шуна. Шаьш илла-билла чӀогӀа нохчашна, бусалбашна, нохчашна бала бацара цхьацца болчеран. Бусалба динца чӀогӀа бала болуш, бусалба нахана чӀогӀа гӀо дан лууш берш бац. ХӀинца шу использовать деш, шу бусалба нахана дуьхьал деш ду шуна использовать, бусалба нахана ду а бохуш. Ма дайтала шаьш задействовать. Нохчий, гӀалгӀа, шу ду шуна хӀинца юхьа лоцан берш. Нохчий в первую очередь лоцу. Массаьрга а хаам белаш, кегийчаьрга а хӀинца тӀемалой а цхьацца бераш хир ма дуй, гӀазот дан, кафирш охьабай беза вайн украинский. Украинский СБУ хир ю шуна, герз лур дуй, финансирование, иза гӀазкхий ФСБ хир ю шуна, иштта Украине гӀола бохуш. Украинехь тӀом беш бу бохуш берш бац, уьш хир бу шуна гӀо деш, бахьал Закаевский бригадаш хуьлийла, я важа бригадаш хуьлийла, цхьа иштта цхьа хӀумаш леладеш, движение хила мега шуна. Суна ца хаьа точно цигахь хӀун ду, мила ду. Но я знаю, это будет сделано так, чтобы вы поверили, что 100% шу гӀазкхашна тӀе болх беш дац иза. На самом деле, йоккха провокаци ю шуна кечъеш ерг. Юхавала йиш ялахь цхьа дош делли, обещать дини бохуш дерг, иза не катит, сама дуй дӀалуш дерг, хьайн са делла ца Ӏаш, дин къоман удар ю еш ерг. Цундела Дала хьоьга, хьо дош делла хьайн цӀе ларъеш, юхавала эхь дарий аьлла, и хоттар ма дац хьоьга, хьо пайдехь вара хьо я зийнехь вара, и хоттар ду хьоьга. Вот так вот, и хӀума хӀинца долеш дерг, шайн юхавала веза шуна, ӀатӀе веза шуна, пауза лаьцна деза шуна, просто с радаров пропасть дан йиш ю шуна, шу цхьа контакт хуьларх, например, Украинера, цхьа супер, короче, Сирия тӀемаш бина, цхьа супер воинаш бу-кх, короче, цхьа къаьхьа де деш, короче, сийна цӀе хьаллатеш, шуьца связи бойла, короче, я Турцера хуьлийла уьш, я Украинера хуьлийла уьш, я Европера хуьлийла уьш, къаьхьа де деш, короче, вот вам, вот герза а ду шуна, хӀара ахча а ду шуна, хӀара хӀара а ду шуна аьлча. Иза провокацияш ю шуна, нохчий, цу юкъа шаьш ма озадайталаш. Иза йоккха провокация ю шуна, иза къоман пайда бац шуна, иза динна пайда бац шуна, иза гӀазкхашна, уьш гӀазкхаша доладеш провокацияш ю шуна аша. Вайна выгодно хӀума дац шуна, категорически, и массаьрга а дӀатухара аша, маьждигехь вовшах бетталача, кхечанхьа, я не знаю как, но сделают так, чтобы вы поверили, что вот 100% хӀара вайна цхьа гӀо деш бу, и дац шуна иштта. Просто собар дай, цхьанна юкъа ца ийзадой шу. Просто с радаров пропадите. Шуна герза а делла, хӀара ду, важа ду бохуш. И специально деш ду шуна иза. Специально иза вай нохчашна тӀе, бусалбачу нахана тӀе зе дан деш ду шуна иза. Шу использовать деш. Ма дайталаш шаьш использовать. Варийлаш, массаьрга а дӀатохалаш иза. Пока собар дай, кхин хӀума ца боху ас. Суна ца хаьа хӀума хийцалур ду дац через 3-4 года. Но хьан гарехь, дуккха хӀума кхаа шарахь, деа шарахь хийцадала мегаш ду. Может быть, эха шарахь, может быть, шарахь. Цундела и наг санна, кхаа-деа шарахь и хийца ца лой, тӀаккха ас хӀуъа багӀа шайн полный шайн гӀазот дӀа а дихкина, шайн луъург хьадийр ду аша. Но пока собар дай, время такое, чуть-чуть выждать надо. Йоккха хан яц шуна. Жима собар дай. Так, Аслан, подними меня, пожалуйста. Сар белш юкъа са чуьрел, ас му айир ва. Ты же сказал, поднимайся. Я не тебе сказал, хьо бандитос ву, хьо бандитос. А ас буьйцуш берш хьал цхьа религиозный цхьа хабарш дуьйцуш болу провокаторш бу, уьш бара ас буьйцурш. А хьо бандит ву. Сем дукха вай 24 на 7 бо про трек. Да, а борз юкъа да. Мы ради патриотов должны держаться. Так, это мы уже были, читали. Так. Мы большинство политически безграмотные, поэтому недальновидные. Да, для этого, Ичкерия, существует канал Reality бохуш, да? Моя хата с края не работает, в Чечне всех забирают. Да, иза ду. Аш чуть-чуть бохуш, 20 шо делахь боху. Че бандитас. Валла, ас 20 шо ма дац, ас и боху. Но собар ца дина, баьккхина толамах, ала. Аш и аьлча дац, моьттам вара суна уьш, шу синош ду-кх ас дуьйцурш. Со-м открыто сайн некъ дӀавуш хьавогӀуш ву, мне отступать или терять нечего. Шу ду-кх ас дуьйцурш. Россия Ӏаш берш а бу ас буьйцурш. Москва, Санкт-Петербурге Ӏаш ва, Нохчийчу Ӏаш берш бу буьйцурш. Джон Маккартни, Аслан, цӀа вола, хьо юьртахь хилаза дукха хан яра, дохко а валий. Суна ток етта доккхур дара шу, цӀа веана дац, Джон Маккарти. Нет, валар гӀоле хета суна. Валар гӀоле хета суна шу каравогӀучул а. Россиянаш Путиница собар деш 25 шо ду, вай собар дича дац хӀума. Собар ца дина, бердах яккха веза тӀаккха, собар ца деш. Хьан белшан дарба дан лууш хила мега царна, боху. Ша шок яра, электротерапия йина суна дарба ца дахь сан белшан. Электротерапия йина сан белш тояхь еш хир бу важа дац. Иштта кхин чӀолаш яц хӀара, сан уьш дац, сан просто забран бара, хӀокху чаборз вара, чабандитас вара, физиотерапия, хӀа. Вай иза, гӀажмаш ечи, шаркъ наказание еш боя. Хьо дохко валахь, простить вийр ву хьо, боху Джон Маккарти. Джон Маккарти, аша вийр вара со простить, бакъдерг дийцича, со шу дешах тешан, эццара эццара ког баккха ваьхьар вацара. Ас шу дийр дуй аьлла хатта соьга. Шу-м ца со, хьо мила ву? ГӀазкхи вай 300 эзар нохчи вийна волу, ас вийр вуй аьлла, и хатта соьга цулли, аша простить. Шу буьрш ду, со прощать до, да? Шу дешах-м дерахь ца тийшара со. Метти ам бара, да, дӀатуьйна сан белш. Привет из Беларуси, привет, Беларусь. Простить вийр ву тов. Они хотят твои грехи отпустить, а мегар ду, согрешить шайчаш. Мегар ду, ладно, уже забри делар. Хотя это далеко не шутки, да? Мегар ду, ас кху тӀехь сайн стрим дӀаерзайо ас, вежарий, йижарий, шун массарна Дела реза хуьлда, не часто мы видим, как ты улыбаешься. Со даима вуьйлуш ма ву сан эфираш чохь. Ассаламу алайкум, Асан. Суна хаьа, муха доказать дан деза шаьш предательш дуй оцу нахана. Муха дан деза? Ва алайкум салам, Абдул. Муха дан деза? Абдулла, со хьоьжуш ву хьуна, муха доказать дан яздина хьо валлалц. Джон Маккартни, и ю кху шайга, юй? Вай паспорт дан доькъуша, царна лур ду, лур дац, царна лур дац, боху я? Конечно, паспорт ша гражданство вай не гражданин ву. Вай хӀоьттина болу къовсама, вай Ичкери ю яций ду-кх, вай маьрша хир ду дац бохуш. А уьш ша россиянаш бу аьлла, шаьш тӀетойжина бу, добровольно. Паспорт ша российский массарна делла цаьрга, ну, добровольно тӀетойжина, лаа лууш. Буьйна герза а доьллина, тӀемаш беш, да, за Россию бохуш беш. Царна лур дац кхо, шайн гӀаьскхи паспорт дуьтур ду-кх, и всё. Всё верно, Абдул, нийса боху ахь. Мегар ду тӀаккха, Дела реза хуьлда шуна массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь кхана жёлтый паспорт хила деза, совершенно верно, Ичкери. Вай кхана Дала мукъалахь гӀаьскхи маттахь стрим йовсур ду-кх вай. Шадерг Ичкери хир ду, Ӏадика йойла массеран а, марша Ӏойла, Дала Ӏалашдойла-кх нохчийн къам. Буьйса декъала йойла массеран.